Ib tsuas tsuas mus txhom tus hauv. Điện thoại nyob twg? Koj txiv, saib koj yuav hais li cas. Luag Koj txiv, saib koj yuav hais li cas. Cas kuv lab lab luaj no li os, tej teeb meem no koj yog tus tsim los ces saib koj yuav daws xaus mus li cas. Kuv lab lab ua plaub, kuv lab lab tab tom mus heev kuv mus hais li cas. Cov video, koj cov video ntse ntse zoo zoo niam. Cov video, cov video niam muab rau li tshaj mas ntsej muag hais npas nyem. Thaij tau no ntxeev no coj mus tso, lawv tseem cem cem tias ua cas pom lawv cov mas ib qho no es lawv nim luag ib tsaug koj li mas thaij tseev cas tau. Niam, kuv twb xav thoob lawm. Kav liam mas, lawv xav xav plaub los lawv ua mas. Tsam no yuav li cas kom kuv twb xav thoob lawm. Nej cov niag dluag no yuav ciaj ciaj tuag tuag thiab, nej tsis muaj dab tsi them ne. Xav thoob lawm. Vim kuv tus me ntxhais no, kuv tus me ntxhais, vim tus me ntxhais npaj khiav teb chaws xwb. Vim kuv tus me ntxhais kuv tsis nrau heej meej. Tus me ntxhais, kuv yuav tsum cas tuaj los Thaib. Muaj ib lub ua cas li kom ces kuv mam hais lus zoo los. Puas tab li tus rhu tus pem muab rhu ib plag ces puab ceg hlo tsheb tom teb tuaj. Puas tab li tus rhu ne? Txhob nyuaj siab, kuv twb txiav txim siab lawm, kuv twb xav tag lawm. Lawv xav ua los cia lawv ua mas. Hluas npaum no twb tsis muaj dab tsi yuav poob lawm os. Tuaj mus chaw xaus tas pluag npaum no tsis muaj dab tsi yuav poob lawm na. Lawv yuav ua xav ua li cas los lawv ua lawm no mas. Twb tas lawv xav plaub lawv ua lawm pluag npaum no. Koj txiv, saib koj puas tau tau dhau xwb os. Kuv yeej ntseeg tias tsev neeg Hmoob phem no ces yeej tsis zam li os. Yog, yog, peb. Niam ntxawm thiab txiv ntxawm. Niam ntxawm thiab txiv ntxawm. Tôi không ngờ luôn. Li ko ces lwm zaus yog koj ua feem koj tsis ua feem nyob tsev kuas TikTok thiab ua kuas Facebook. Ua feem ntag, ua feem tom tav ntaj neeg xwb. Ntaj neeg. Yog li thaum hais koj yuav daus tau camera ces koj hu ib tug tuaj kuv pab daus tau. Tij thaum kawg tias neb tsis mau li, mam tsam liab sab rau koj xwb. Kuv tuaj kawm koj mus tsev ua feem na, kuv tuaj kawm koj, koj muab kuv khi mus. Hais kom yog peb. Niam ntxawm thiab txiv ntxawm. Niam ntxawm thiab txiv ntxawm, nej yuav tsum ua siab tawv khov li ko. Neb tus me nyuam no luag twb saib tsis taus, luag yuav coj mus ua nyab los, luag coj mus ua qhev, zoo li tus dev zov tsev, luag muab cais noj cais haus, neb tsis hlub los? Yog tias neb ua niam ua txiv neb sawv tsis taus hais, es neb tus me nyuam no nws lub neej yuav mus xaus li cas? Ib ob peb. Niam ntxawm thiab txiv ntxawm, tsuas yog hais tias neb ua niam ua txiv neb txawj xav li ko ces zoo los mas. Neb tus me ntxhais thaum xub thawj luag tuaj yuav, luag twb hais tias yuav mus ua nyab, tiam sis ib zaug no luag saib zoo yam li tus qhev xwb. Luag twb saib tsis taus neb, luag tsis txom neb tus me ntxhais, zoo yam li tus tsiaj tus txhu, tus dev tus npua, luag muab txib nce toj nqis tog. Luag cai noj cai haus. Luag muab cai noj cai haus, luag txib nce toj nqis taug, es neb ob tug ua niam ua txiv neb tsis sawv kho kho mus hais, es luag muab cai noj cai haus, luag txib nce toj nqis taug, es neb ob tug ua niam ua txiv neb tseem tsis sawv kho kho mus hais thiab, es neb tus me ntxhais sawv kho kho mus hais, sawv kho kho tiv thaiv nws, neb tseem tiv thaiv los tiv thaiv nws thiab. Luag muab cai noj cai haus, luag txib nce toj nqis taug, es neb ob tug ua niam ua txiv neb tseem tsis sawv kho kho, neb tseem tsis sawv los tiv thaiv no xwb. Yog peb. Luag muab cai noj cai haus, luag txib nce toj nqis taug, es neb ob tug ua niam ua txiv neb tseem tsis sawv kho kho mus tiv thaiv, es neb tus me ntxhais lub neej yuav mus xaus li cas? Ua tsheej ib tug txiv neej yawg, ua tsheej nws ib leej txiv los tiv thaiv nws, tsis pub kom nws yuav mus raug lub neej txom nyem zoo li no lawm me tub. Yuav kuaj peb hais peb, peb tham peb hais koj quaj quaj na. Kuaj hais lawm. Kuaj lawm. Ib na. Kuaj vam me ib na. Ib yam tag kis no lwm twb mus thaij lawv los lwm tsom nreeg teeb rau kuv. Koj txiv, kuv xav hais tias puav yooj yim li me tub Koob Txuj neb hais li os, vim rau qhov peb twb xav peb txoj kev lawm ntau zaus los twb tsis muaj ib zaug tau li. Xav tias tsis yooj yim npaum li nej xav li os. Koj txiv, puav yooj yim ib yam li me tub Koob Txuj neb hais li os. Hlo nyiaj mus thov nkaus twb tsis tau. Yog hais txog tas tsis tuaj yog nrog peb nyob ob peb hnub li no lawm. Koj mus tis lus sai no koj yog. Tu tu sab yuav mus ua neej es ntsa lub neej muaj nyiaj, es tuaj es tuaj txog no sab es lam ib tu tu sab. Koj puas hais mas tsis quav. Tu sab, tu sab mas coj koj ib nyob tib tsheb tus. Sib fwb. Thaum yuav ntxhais li, yuav koj cov yuav tsis poj ntsuam li na. Tsis tshee li no peb ua ib keem muab lub tus ntxhais koj xaiv thiab. Thaum kws, thaum kuaj huv ces mus kov kov, thaum ntxhais muaj, muab leej toom tais mas. Yog peb. Koj txiv, xyov puas yuav yooj yim li me tub Koob Txuj neb hais li os, vim rau qhov peb twb nqa hlo nyiaj mus thov nram tsev kiag los plaub ntug twb loj luaj. Tsis hais txog tias me ntxhais Nkauj Zag yuav ploj tau ob niag peb hnub no li os koj txiv. Koj puas pom lawv cov fij a? Yooj yim xyov tes txawm li cas los ua siab tau qhawv sab. Koj niam, kav liam mas, siv siv zog tuag xwb mas muaj dab tsi ntshai tshaj qhov tuag na. Li xwb. Npaj tus kheej kom ruaj ruaj lawv tuaj tiv riam xwb mus. Peb tiv riam ntag tib ciam ko taub tu no tag fij. Niam tij, lawm ntag meb tiag tiag, meb yeej los hu phauj thiab los yog hu cas? Koj lawm pug. Ib, peb. Koj niam, kav liam li lauj. Tsam no tej teeb meem twb ntxhov nyo zoo li no ces yuav ua cas los ua ib zaug lauj. Siv siv zog tuag xwb los mas, tseem muaj dab tsi ntshai tshaj qhov tuag na koj niam. Yog koj txiv, koj kheev paub li koj ces hnub ib koj twb tsis khiav. Yog hais tias thaum kawg lawv tsis yuav kev yuav cai lawm, kuv mam rov qab, kuv mam li mus nram nroog, kuv sab laj rau kuv niam kuv txiv, peb mam coj tub ceev xwm tuaj. Mej lam ntej tag koj qhov cub tuag nti. Tab peb ua mas xib fwb, xib fwb yuav mus tsev ces koom kiag ho xwb mas. Hais tias ib hnub no kuv yuav mus tsev, mus tsev sab laj puas txib. Hnub ib puas tab ha. Ib, peb. Niam ntxawm thiab txiv ntxawm, neb tsis txhob poob siab os. Muaj txoj kev txoj cai thaum kawg lawv twb tsis yuav lawm ces yog hais tias lawv tsis yuav, tsis pom lawv yog tus niam dab, niam dab lias lias, muaj nyiaj coob tshaj li cov txoj kev txoj cai no. Pab cas lwm xees. Txiv ntxawm, neb tsis txhob poob siab os. Peb tib neeg nyob txawm muaj nyiaj luaj twg los rov qab tswj hwm no, tswj hwm txoj kev txoj cai. Neb tsis txhob poob siab, txawm tias muaj nyiaj luaj twg los peb nyob rov qab tswj hwm txoj kev txoj cai. Kuv mam li mus nram nroog mus sab laj rau kuv niam kuv txiv. Yog tias thaum kawg lawv, yog tias sab laj rau kuv niam kuv txiv thaum kawg lawv tsis yuav txoj kev txoj cai ces kuv mam hu tub ceev xwm tuaj no. Hnub pov mos. Yog no mas yeej yuav ntawm yeej muab pov tseg ntawd mas. Niam ntxawm thiab txiv ntxawm, neb tsis txhob poob siab os. Txawm hais tias muaj nyiaj, ib, peb. Niam ntxawm thiab txiv ntxawm, neb los tsis txhob txhawj txhawj thiab. Txawm hais tias muaj nyiaj luaj twg los thiaj nyob hauv qab tswj hwm txoj kev txoj cai. Es yog hais tias thaum kawg yog twb tsis siv kev siv cai lawm ces kuv mam li mus nram nroog mus sab laj rau kuv niam kuv txiv, mam li hu tub ceev xwm tuaj. Ob tiag los me tub. Tiag. Ntawd cov loj nyaj ntau lwm. Qhov twg nws tsis tau nws niag kuaj xwb no ne. No tias bốn đô lawm tias. Bốn đô li. Koj tsis pum tso xob xwb cas. Uas yog xib fwb hais mas twb tsis ntxim. Ob leeg, ua tub tus zoo ua hov no. Paub los nws nyiam li koj ces tso nws li ko. Nyob zoo, nyob zoo, nyob ib tug tus nkaus. Khu plaub hau zoo nkauj, maiv, khu plaub zoo nkauj seb. Yog. Yus yeej lim hav ntawd, puv yug mas twb tsis qha yus ib thaum li mas. Yus yeej lim hav ntawd. Yog ntxiv vias ntxas tsis tau, tau nge xwb mas. Vias ntxas nhưng mà quay thấy mình là camera. Yog peb. Yog peb. Yog. Koj hais cas ne? Tsis ua cas txiv ntxawm, tsis ua cas txiv ntxawm, tsis cas ob peb phav. Yog peb. Yog peb. Xib fwb no no lus mas tij tuab tsam mas xib fwb los peb mas yog tij tsam los yog tau tag nrho mas ntxwg los lawm. Yog peb. Tsis ua cas txiv ntxawm, koj hnub Xam mas sawv kev mus tas nkawd hnub com qaab xwb na. Yog peb. Tsis ua cas txiv ntxawm, koj lub, tuaj tom no kuv hais koj. Has kas nyias tuj li xwb mas, koj has koj tib no koj tib muaj txha no mas. Tsis ua cas txiv ntxawm, koj lub, tom no kuv hais koj mas xwb ne, koj thiab xwb mas. Yog peb, luag tso, yog luag tso. Yog peb. Tsis ua cas txiv ntxawm. Ua luag. Keem tus qaib no tsis nrog nyob tsev yaj. Los, ntoo kiag mom, ntoo kiag cov mom pom hiam los muaj. Yog peb. Tsis ua cas txiv ntxawm, Yog peb. Maiv, luag luag Maiv. Yog peb. Yog peb. Cem mas. Koj tias tsis tuaj tsev mas. Mas, yog peb. Tsis ua cas txiv ntxawm, koj hnub tawm tuaj tom no kuv rau koj hais ib pliag. Hais rau koj, hais koj, koj thaij luam, thaij luam, koj hnub tuaj tom muaj lus nrog koj tham. Koj hais tag koj mam sawv thiaj, thiaj tsis luag ne. Koj hais koj hnub tag koj mam sawv ne. Tej pom sab npoo taw thiab. Ua li sab npoo taw ne. Ua looj sab. Yog teej, teej os, tsam tom qab tsis no. Yog peb. Ua li txiv ntxawm. Twb yuam kev ua li txiv ntxawm. Tsis ua cas. Yog peb. Tsis ua cas txiv ntxawm, koj hnub tawm tuaj tom no. Ua los tso yeej tsw qhov muag na. Yog, yog, tsis ua cas txiv ntxawm, koj hnub tuaj tom no kuv nrog koj tham. Thov zais no zais. Người ta phải nhẹ nhàng thế này chứ. Mas tig los heev niam tij. Niam tij mas tig los heev na. Koj tig lus ncaj koj nyob tej teb yam nkaus ha ne. Quaj xab. Niam yau ne, niam yau nyaum tag kev. Con gà trống này đẹp thế nhỉ. Yog thom yig. Yog peb. Dlej koj nrov dhau. Niam loj mog. Niam loj, sawv tsees mas hais. Niam twb tsis loj. Yog. Uai. Niam loj, los lawm ces los txuas ntawd tiv tais diav, koj tsis paub tias koj mus tom no, kuv ib leeg ntxuav xwb, kuv tes lwj tag li lawm. Zam, cas no tseem muaj ntsej muag los tshwm koj thiab los? Puas yuav mij na Looj? Looj, koj yuav cem nkauj zag ces yuav mij no. No zag. Kab Lia ua nyiam dhau lawm, Kab Lia ua nyiam me ntsis hab. Nyaum zog mas Kab Lia. Looj kem kwv Looj lug hab, tsaus ntuj ua tsi los. Con gà này đen xì luôn nè. Yog peb. Niam loj, los lawm ces los ntxuav tais ntiv tais diav los mas, koj tsis paub tias koj mus tom no kuv ib leeg ntxuav xwb, kuv tes lwj tag li lawm os. Koj zam, ua cas zaum no tseem muaj ntsej muag tshwm ntawm koj thiab na? Kuv xav tias koj thiab xib fwb ne. Twb tuag no. Niam loj, yog peb. Niam loj, niam loj, los lawm ces koj saib huv mas. Yog peb. Niam loj. Yog peb. Koj zam, koj txiv twb niam hais tias tsis pub koj los ne, ua cas tseem kwv koj ib yav txhaj txog ntawm koj thiab na? Koj zam, koj txiv niam ua heev rau kuv tias tsis pub koj los ne, ua cas tseem kwv koj ib yav txhaj txog ntawm koj thiab os? Cas tsis cia peb mas tuaj cab thiaj li. Yog peb. Koj zam, koj txiv twb niam cem kuv tsis pub koj los no ne, ua cas tseem kwv koj ib yav txhaj txog ntawm koj thiab na? Cas tsis cia peb tuaj cab mam li los? Koj zam, koj txiv twb niam hais tias, yog peb. Koj zam, koj txiv twb niam khav khav twb muab kuv cem tsis pub koj los no ne, ua li cas ho kwv ib yav txhaj txog ntawm koj thiab? Txiv kwv phom tuaj tso mas. Kwv phom AK. Yog peb. Koj zam, koj txiv twb niam khav khav twb cem kuv ne, hais tias tsis pub koj los no ne, ua li cas tseem luag ib yav txhaj txog ntawm koj thiab na? Koj tsis nyob tos kuv txiv lawv phom, tos kuv txiv nqa phom tuaj tso mam li los mas. Yog peb. Koj zam, koj txiv twb niam khav khav twb cem kuv tsis pub koj los no ne, ua li cas tseem luag ib yav txhaj txog ntawm koj thiab na? Cas tsis tos kuv txiv los, wb kwv phom tuaj tso mam li los mas. Txawj ntshai tuag thiab las yom. Me tub nyaum tiag tiag, kuv tus me tub mas nyaum tshaj plaws, tseem muab kuv ev pov tseg nram qab tsua li tiag. Mam li nqa phom mus tsaws xwb. Koj zam, koj txiv twb niam hais twb cem kuv tias tej tuag tsis pub koj los ne, ua cas tseem kwv ib yav txhaj txog no thiab yom? Cas tsis tos kuv txiv los, wb mam nqa phom tuaj tsaws tso mam li los mas. Ua ntshai tuag thiab las yom. Kuai yam tij kuai kuai no ua. Kuai yam tij kuai ua. Ua cas koj tsis pom cem kuai koj tsis hnov los. Ua cas koj tsis pom cem kuai koj tsis hnov, tsis muaj qhov ncauj thiab ces kuai lus tsis teb na. No pom koj kaj liag los. Ua cas kuai koj tsis muaj pom cem no, hais tsis muaj qhov ncauj teb thiab los? Lauj, ces koj yuav phem luaj li na. Kuv twb